Rupo ustad ka mangaji, Pak, diagiah aia sakali. Sababnyo, ha? Auih, aia ludahnyo kariang. Ada air mineral, ada teh manih. Ya kan? Itu, manusia ini makhluk materi, Pak. Jadi, ndak salah kalau sudah mangaji ko, beko makan nasi goreng. Ya kan? Untuk panyampa paruik. Namonyo sarapan. Kalau di Baso, minum kawa. Ah, minum kawa awak kini ko. Ado lo ciek lai, ah, nan ka dikulek-kulek pagi ko. Nah. Nan kecek awak kulek tu kan bahaso Minang tu, Pak. Tidak, itu bahasa Arab. Akar katanya akala ya'kulu ma'kulat, makanan kecil. Hanyo Minang sajo urang awak, kulek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, ari Sinayan ka Pasa Baso, sia nan lai manjawek salam, insya Allah masuak sarugo. Nan tak manjawek masuak sarugo jo. Begitulah indahnya doa selamat dalam Islam. Kato urang awak, tali kok sapilin tigo, alamaik kabek nan karek. Tungku kok tigo sajarangan, tandonyo nasi lai ka masak. Kita simak salam tadi, ada tiga yang didoakan oleh saudara kita yang membaca salam. Pertama, "Assalamualaikum", didoakan kita selamat. Yang kedua, "Warahmatullah", didoakan kita dapat rahmat. Yang ketiga, "Wabarakatuh", didoakan pula kita mendapat berkah. Selamat, rahmat, dan berkah. Bukankah itu yang kita cari dalam hidup kita yang pendek ini? Kalau kita mendapatkan berkah, bapak-bapak, tetapi diselingi oleh Allah dengan musibah, kita tetap akan tegar menerima musibah itu. Karena apa? Di dalam dada kita ada berkah. Kalau selamat, rahmat, dan berkah dicabut oleh Allah, walaupun seluruh materi dunia ini kita bisa kuasai, tapi awak akan tetap gelisah. Samo jo ayam batalua dalam padi mati kalaparan, itiak baranang dalam aia mati kahausan. Jadi, kalau terdengar sahabat, saudara kita, teman kita, jiran kita membaca doa selamat dalam Islam, maka kita jawablah bersama-sama, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Tu jauhnyo ndak baantaro, ampianyo ndak badakekan. Sampai hari kiamat, itu akan dikabulkan oleh Allah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Lai sehat sia, Pak, ibu-ibu jamaah Masjid An-Naba? Ambo dek di hotel ba-AC, di musajik ba-AC, tabik salemo ambo ni. Tapi ko ndak corona ko doh, Pak. Ya kan? Karena dingin gitu. Kalau di kampuang ambo di Baso, namonyo ingu. Ingu. Di Padang influenza, salemo. Kaum muslimin yang terhormat, kita puji Allah yang Maha Tinggi dengan pujian "Alhamdulillahilladzi ahyana." Apa itu? Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kami. Ba'dama amatana, setelah mematikan kami. Kenapa Allah menyamakan kita tidur itu dengan mati? Tadi malam ambo mulai lalok di tampek Pak Haji, beliau urang Pakan Kamih, Kamang. Itu jam 12, tasintak se jam 3 kurang saparampek. Nah, kalau buliah disabuik jo bahaso awak, Ndeh, mati nan lalok den samalam ko eh. Jadi kita sendiri bisa sebut tidur itu mati, karena kita ndak mengetahui apa yang terjadi di sekeliling kita. Mangkonyo urang awak manyabuik nan lalok makanan nan jago je. Sehingga kemalinganlah orang yang tidur enak itu, maka rumahnya telah dikuras oleh maling. Apa bedanya tidur itu dengan mati? Roh kita sama dipegang oleh Allah. Orang yang belum sampai ajal, dikembalikan rohnya. Urang nan lah sampai ajal, ndak dibaliak lai. Maka pagi kita bacakan, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ternyata jamaah Masjid An-Naba yang datang pagi ini dibangunkan oleh Allah kembali. Alhamdulillah. Kita mulai dengan ibadah salat tahajud, salat witir, salat sunat fajar, salat sunat subuh, kemudian salat berjamaah subuh. Semoga Allah menilai ini sebagai amal saleh bagi kita. Amin ya rabbal alamin. Rasonyo kalau kito wirid ko, Pak, lah sadonyo pangajian disampaikan dek buya-buya awak. Ndak ado nan tingga lai. Ibaraik urang manabang tabu, lah dicancang tabu tu dari pangka sampai ka ujuang. Kalau buliah ambo batanyo ka apak ibu, ma nan manih tabu di pangka jo di ujuang? Manih di pangka. Ambo ulang lo pagi ko tausiah, lah taujuang tabu tu tibo di ambo. Tu ambanyo lai. Tapi walaupun manih tabu di pangka, amba tabu ka ujuang, kalau tabu ka dipakambang, ka ditanam baliak, pangkanyo nan ditanam atau ujuangnyo? Jadi, kok lah amba ujuang tabu, kito tanam malah baliak. Kok namuah kito mananam di tanah itam kapanehan, lai bataruak salai daun ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah manjadi pangka tabu juo nyo. Amin ya rabbal alamin. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat kasih kepada kita. Apa tandanya kasih, Pak? Untuk minta ampun saja kita diingatkan. Kalau kita ndak mau minta ampun, kepentingan Allah atau kepentingan kita? Minta ampun, ndak minta ampun, tu ndak kepentingan Allah, tapi kepentingan kita. Ya kan? Karena kasihnya Allah kepada kita, kita disuruh segera minta ampun ini. Apa kata beliau dalam surat Ali Imran ayat 133? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum. Bersegeralah kamu memohon ampun kepada Rabbmu. Kenapa kita sangat antusias untuk minta ampun ini sebenarnya? Karena Rabb yang berhak disembah itu hanya Allah. Dari Beliau kita berasal dan kepada Beliau kita kembali. Dengan beraneka ragam bentuk dan wajah kita ini, tidak ada yang membikin seperti itu kecuali hanya Allah. Dia yang membentukmu dalam rahimmu sesuai dengan kehendak-Nya. Apak kan lah jak tadi mancaliak ambo tu, ah. Ambo duduak di tampek nan tinggi dari apak jo ibu, maaf yo. Ya kan? Aba nampak ambo dek apak sajak tadi? Lai baparatian. Nan partamo, talingo ambo ketek sabalah, caliak. Jo pandangarannyo agak kurang nan kida ko, Pak. Ha, nan suok agak gadang dari talingo kida. Ya kan? Dahulu kutiko ambo ka nikah, itu ndak tahu urang rumah baso ambo ketek talingo sabalah. Karano tahun 70-an, anak muda tu barambuik panjang. Sarawanyo sarawa Spanyol. Gadang kakinyo manyapu jalan. Kalau kini, batantangan ajo sunnah. Manutuik mato kaki. Ado lo ndak tahu awak tu. Nan jaleh manggaya. Ah, sudah tu timbullah mode baru, sandal king. Sampik lai jo minyak masuaknyo ka kaki. Ah, itulah mode ko, kalau dituruikan. Iya kan? Baitu jo oto kini. Ha. Kalua Corona, tu kalua lo Corolla. Iya kan? Kalua lo Avanza, kalua lo Xpander. Kalau kito paturuikan itu, kredit awak sajak mudo sampai mati, awak terlibat riba sasampai mati. Jadi jalan ko mangko macet, Pak. Dek oto banyak kredit. Ambo ndak manuduah apak kredit siko doh. Iya kan? Murah mandapek oto ko. Iya kan? Dipindahan oto kredit ko ka haji kredit. Ah, macet lo haji ko. Iya kan? Jadi sarancaknyo rancak ndak kredit. Kenapa? Dunia ini kalau kita ikuti, samo jo maminum aia lauik. Kita ndak akan pernah puas. Akhirnya, bapak-bapak, kita terbentur dalam sesuatu, tatumbuak pangana awak. Ah, mako kato urang baso, atok genteng rumah tuah kasi, dalam daerah tabek panjang, sayok sentiang tabang nak tinggi, akhianyo kaki dijarek urang. Ha, ya kan? Rumahnyo sita, tanahnyo sita. Karano utang ndak dibayar. Dek ulah kredit. Ambo, bapak-bapak, ambo bali se oto bekas, Pak. Kalau oto lamo ko jutaan kenangan, oto baru bajuta-juta tiok bulan. Ha, bini duo lo. Ibu-ibu, bapak-bapak. Ya kan? Jadi dunia ini samo jo minum aia lauik. Tetaplah kita istiqamah. Yang kami hormati Bapak Pengurus Masjid An-Naba, beserta niniak mamak nan baurek baaka tunggang, nan babatang badahan rampak, nan barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek, makanan anak kamanakan. Taruih ka bundo kanduang kami, limpapeh rumah nan gadang, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang sadurinyo. Kok tamakan di raso nasi, 3 tahun taindak lapa, kok tacubo jo raso gulai, ampek musim taraso jo lamaknyo. Itulah bundo kanduang ko, Pak. Mambuek nan ka lamak untuak awak. Jan apak carai-caraian baliau ndak. Ambo doakan apak jo ibu, pergaulan sampai mati, bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin, antah kok garak dari Allah, sampai ka sarugo, masuak sarugo kaduonyo andaknyo. Amin. Ya Rabbal Alamin. Nan kami sayangi, anak kamanakan kami nan mudo-mudo, baiak nan laki-laki atau jantan kecek urang Bukittinggi, atau nan padusi. Baa anak kito nan mudo ko, Pak? Inyo ka parik paga dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam. Kutiko inyo lahia, kito mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang, lah tabuak pintak buliah kandak balaku. Anak yang kita harapkan lahir ke dunia ini. Kita tiru Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas salihin." Ada satu lagi, "Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Mudah-mudahan ini diijabah oleh Allah. Sehingga ada pengganti generasi Islam ini yang jauh lebih baik dari kita-kita ini. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kalau kita bersegera minta ampun yang diingatkan Allah tadi, Allah itu Maha Pengampun. Keampunan itu ditolak oleh Allah, Bapak dan Ibu, kalau angok lah tibo siko. Memang ndak diampunkan Allah. Yang anehnya manusia ini, ketika dia akan ditiupkan roh dek Allah ka tubuahnyo, itu manusia sadonyo, Pak, bia Donald Trump, bia Joe Biden, iya kan? Bia Firaun, bia Namrud, ditanya oleh Allah, "Alastu birabbikum?" Sadonyo kito ko manjawab, bia nan taat kini maupun nan engkar, qalu. Ini jamak ini. Seluruh roh itu menjawab, berkata mereka, apa katanya? "Bala syahidna." Kami mengaku, ya Allah. Kami jadi saksi, ya Allah, Engkau yang Tuhan kami, dan kami akan menyembah Engkau. Lah ditiupkan roh. Kemudianlah berprosesnyo di dalam kanduangan. Nah, Allah mambaritahu ka awak, Pak, kalau ka manciptakan sesuatunyo, a katonyo, "Idza aradallaha syai'a ayyaqulu lahu kun fayakun." Tapi ini harus kita cermati. Kalau Allah menciptakan langit dan bumi ini beberapa juta tahun, miliar tahun yang lalu, itu beliau kabarkan kun fayakunnya itu 6 miliar tahun. Fi sittati ayyam. Enam masa. Ternyata setelah diselidiki para ilmuwan sekarang, yang satu masa itu 1 miliar tahun. Enam masa, 6 miliar tahun. Baru bumi ini ideal untuk kita huni. Diciptakan air, diciptakan oksigen, diciptakan tumbuh-tumbuhan, diciptakan bahan-bahan makanan untuk kita, baru kita diciptakan. Sebab Allah tahu manusia yang akan diciptakannya ini adalah makhluk materi, dia membutuhkan makanan itu. Rupo ustaz ka mangaji, Pak, diagiah aia sakali. Sababnyo, auih, aia ludahnyo kariang. Ada air mineral, ada teh manih. Ya kan? Itu, manusia ini makhluk materi, Pak. Jadi, ndak salah kalau sudah mangaji ko, beko makan nasi goreng. Ya kan? Untuk panyampa paruik. Namonyo sarapan. Kalau di Baso, minum kawa. Ah, minum kawa awak kini ko. Ado lo ciek lai, ah, nan ka dikulek-kulek pagi ko. Nah. Nan kecek awak kulek tu kan bahaso Minang tu, Pak. Tidak, itu bahasa Arab. Akar katanya akala ya'kulu ma'kulat, makanan kecil. Hanyo Minang sajo urang awak, kulek. Bapak Ibu kaum muslimin, para jamaah, walaupun dosa kita sebanyak buih di lautan yang dihasilkan sudah ombak itu menghempas ke pantai, berapa banyaknya buih itu, sebanyak itu dosa kita. Sebelum roh tiba di sini, Allah akan mengampunkan. Jadi, agiah samangat kawan-kawan, Pak. Iya kan? Sampai kini nyo alun nyo sambayang, alasannyo itu, doso ambo lah banyak, tangguang ambo lai. Kok masuak narako kali samo-samo jo urang nan tak sambayang, ndak ambo sorang sajo doh. Ya kan? Jangan. Jangan putus asa. La taqnatu mir rahmatillah. Jangan engkau putus asa dengan rahmat Allah. Jadi Allah tu sangat cinta kepada kita. Umatnya yang berdosa, wasari'u. Ba mangko panggilannyo jamak tu, Pak. Umat ko memang banyak babuek doso. Banyak. Ado ndak kiro-kiro kutiko covid marak tadi, urang nan tak covid, tapi dinyatakan covid? Kiro-kiro ado ndak? Ado, Pak. Jadi manusia ini banyak suka berbuat dosa. Maka diingatkan oleh Allah minta ampun. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, dosa apa lagi? Sebutlah apa dosa yang pernah dilakukan. Bagaimana Allah mengampunkan dosa itu? Kita lanjutkan membaca ayat itu ke bawah, ya kan? Walladzina idza fa'alu fahisyatan. Orang-orang yang telah terlanjur mengerjakan fahisyah. Ada dua kata yang sangat buruk dalam Islam kalau kita lakukan, keji dan mungkar. Ya kan? Fahisyah bahasa Arabnya. Perbuatan yang sangat keji yang tidak diredai oleh Allah. Dzakarullah. Lah banyak itu nyo buek, nyo ingek ka Allah. Fastaghfaru li dzunubihim. Lantas dia minta ampun atas dosa-dosanya ini kepada Allah. Wa may yaghfiruz dzunuba, siapa lagi yang bisa mengampunkan dosa selain dari Allah? Setelah dia minta ampun, tidak dia bikin lagi perbuatan yang sama. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ndak dibikinnya dosa yang seperti itu lagi. Hidupnya sampai dia meninggal, dia isi saja dengan amal-amal saleh sampai nyo mati. Ya kan? Orang itu dikumpulkan oleh Allah bersama orang-orang takwa yang di dalam hidupnya tidak berbuat dosa. Siapa dia? Itulah dia nabi-nabi dan rasul-rasul. Ya kan? Dan dihadiahkan kepadanya ajrun, upah. Apa itu? Sorga yang kekal dia di dalamnya. Wa ni'ma ajrul amilin. Inilah nikmat untuk orang yang melakukan amal-amal baik. Jadi, mengenai dosa, jangan kita berputus asa untuk minta ampun. Urang awak manyabuik, kalau sasek awak di ujuang jalan, babaliak ka pangka jalan, tarang nagari tu baliak. Apak ado ndak nan urang Sungai Pua nan datang kini? Ado. Ha. Di Sungai Pua tu di bawah gunuang, Pak. Ado limo kampuang namonyo, ado limo suku. Kalau urang Sungai Pua tu sasudah salat subuah, tu nyo maraton sapanjang jalan tu ka Galuang, ka Lubuak Bagi, nyo caliak Gunuang Marapi tu. Ya kan? Kaum muslimin sanang atinyo. Ari paneh kilau mamanca, bayang taserak di udaro, jaleh sagalo puncak gunuang, kanai cahayo matoari. Awan bararak duo-duo, baserai kabuik nan sabondong, kabuik naiak gunuang lah tingga, manangih lakuak kapanasan. Kiro-kiro a aratinyo tu, Pak? Apa artinya itu? Urang kamatian bini payah nah mamikia. Kabuik naiak gunuang lah tingga, manangih lakuak kapanasan tu, kalau indak urang kamatian bini, urang kamatian lah laki. Ko indak urang putuih bacinto. Apakah kita harus, kaum muslimin, panik dapat musibah yang seperti itu? Jangan. Musibah dan cobaan adalah ujian keimanan untuk menaikkan kelas kita. Ya kan? Jadi, ndak sekolah sajo nan bakelas-kelas, iman baitu juo. Allah ndak akan biarkan kita mengatakan beriman sebelum diuji. Pak, lai takana kapelo batang di kampuang. Urang Padang manyabuik ubi parancih. Di baso kapelo batang namono tu. Ah, kini batanyo ambo ka apak ibu, kapelo batang tu ditanam urang isino untuak mampakambang atau batang no? Batang no. Ambo raso, Pak, kan dicancang urang sapanjang-sapanjang ko, ah. Ya kan? Ah, dimasuakkan ka dalam tanah, maireang mananamnyo. Ndak batapek, ndak, baireangan. Kiro-kiro lai ka diparatian urang, kutiko mamasuakkan ka tanah tu, ujuang no ko nan tabanam atau pangka no? Ambo raso ndak diparatian urang, Pak. Disorong se bia ujuangnyo, bia pangkanyo. Kalau tibo di awak, ujuangnyo tu kapalo awak nan tatunggiak ka bawah tu. Iya kan? Tapi kapelo batang ditanam sarupo itu, nyo tumbuah jo, Pak. Karena apa? Karena kesabarannya. Walaupun kapalonyo ka bawah, nyo badaun jo. Iya kan? Alah agak rimbun daun tu, ibu-ibu kito ka pai ka pasa balanjo. Nyo bali jariang. Tibo di rusuak rumah, pucuak ubi ko lah, oh, kok sadang elok digulai jo jariang. Iga rumai no pucuak ubi ko. Lai tahu iga rumai no? Ha, itaik no sado no. Baso Minang ko ado jo nan dari baso Inggris, Pak. Kalau di Padang kan ambiak kecek urang. Oh, di baso ndak ado, itaik no. Itu dari baso Inggris, take. Ambil. Kaum muslimin, para jamaah, digulai urang jo jariang. Tapi lai abih daun no? Indak. Taruih jo badaun ka ateh. Alah agak tinggi satangah meter, ah, kambiang lo lai. Pak, itulah sabanyo Parancis, Pak. Kalau bungo-bungo lain dimakan kambiang, lidah kambiang tu babiso, Pak. Mati bungo tu. Tapi tibo di pucuak Parancis, indak. Walaupun kambiang nan mamakannyo bataruak jo ka ateh. Sampai tinggi, alah baranti musibah, alun lai. Iputa no di angin. Kok tibo angin dari ujuang, malayuak badan ka puun. Tibo angin dari puun, malayuak badan ka ujuang. Tibo angin limbubu, ai mangko no sabaliak. Tapi lai rabahnyo? Indak, dia tetap bertahan. Dek acok batang baputa, urek manggarik. Urek manggarik, tanah maranggang. Dek tanah maranggang, mudah urek mancari makan. Dek banyak makanan dapek, di siko isi mangko gadang. Parancih kalau acok digoyang angin, Pak, itu gadang isinyo. Cubolah Pak tanam di pot bungo, bawo ka dalam rumah, ndak kanai-kanai angin, sagadang ko isinyo. Murek. Jadi orang dapat musibah apapun tidak akan pernah mengeluh. Karena apa? Orang yang sabar, innallaha ma'as sabir. Jadi Allah tu cinto jo awak, barek nan musibah, jan lupo minta ampun ka Allah. Yo barek kalau musibah ko, Pak. Labiah-labiah musibah kamatian bini tu. Ambo nan lah mancubo. Ha, lai dapek dek Apak pantun no? Lai. Kalau indak, indakan nan niang-niang. Ah, pantun urang kamatian bini tu, Ustaz. Nah, tapi itu lai. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang kampuang Rambatan, kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo didoakan. Ni kan, ado urang ngecek, "Ndak baganti, Ustaz. Umua lah 70, Pak. Lutuik lah sakik, asam urat. Batih sakik pulo karano rematik. Kuduak sakik pulo, ya kan? Badan barek dek talampau gapuak." Mandaki rumah Pak Haji tadi malam, jolongnyo ka lalok di tingkek tigo, kiro ndak ado lift. Tibo di ateh bituang. Ah, kecek anak di bawah salah, ya, ya. Ha, itu. Jadi, ka Apak nan lah baumua 70 samo jo ambo, kok mati urang rumah, saba salah tadi. Jan babini juo. Saba salah. Memang musibah ko barek, Pak. Ado pantunnyo di urang Tanah Data. Situmbuak jo Batusangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang, inai ditumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Ha, bakal. Inai ditumbuak kuku tangga. Kini a musibah di awak lai di Indonesia ko alun abih tuntas. Mah itu covid. Sampai kini bagarito jo iduang awak baru. Nan biaso nan diagiah garito ko kan paruik anak-anak sasudah lahia. Kini iduang. Tu ka baa juo lai. Awak maikuti protokol. Dek ustaz lai babaok lai. Tu di ateh oto sapak tu. Cuma bacaramah ko ndak bisa pakai masker, Pak. Ya kan, ndak bisa. Takuruang suaro dinyo. Minum ciek, ndak bisa. Ah, pakai masker. Jadi, saya ucapkan terima kasih ya. Di luar ada pemberitahuan, sebaiknya ke dalam masjid pakai masker. Mudah-mudahan kita terhindar dari segala virus. Tapi virus yang paling berbahaya bukan COVID, Pak. Tapi virus syirik, mempersekutukan Allah. Ndak diampunkan doso dek Allah. Maka jauhkanlah diri dari syirik. Ya kan? Ambo ado ambo caliak, Pak, sabagian kadai nasi, ya kan? Anyo satu, nyo sangkuik foto Angku Saliah sinan. Angku Saliah ko kan ulama terkenal dulu. Ya kan? Para jamaah yang terhormat, baa mangko basangkuikan foto Angku Saliah ko siko, buliah rami urang balanjo kamari. Ya kan? Iduik Angku Saliah tu dulu, ko jujur se awak manjawek, Pak, lai bisa nyo mambantu urang sadonyo? Badannyo nan iduik tu lai? Indak, Pak, konon fotonyo. Ya kan? Jadi, apa saja usaha, bermohonlah ka Allah. Ibu-ibu baitu jo nak sayang suami ka kami, harus pai kami mamintak ampakasiah ka dukun, Ustaz. Jan. Datang se awak ka dukun mambuek pakasiah tu baru, Pak. Itu ndak ditarimo salat awak 40 ari. Apo lai picayo lo jo dukun tu. Akhirnyo nyo tambah lo derajatnyo di urang. Ah tu, datang ka urang pintar, ceh. Baa mangko urang pintar disabuik dukun tu? Karano nan datang ko urang pandie. Ya. Jadi, kaum muslimin, mohonlah apa yang akan diminta kepada Allah. Perbendaharaan Allah tu ndak pernah kurang, cash flow-nya ndak pernah kosong. Itu Allah. Dahulu, Pak, maso ambo ketek, disuruah dek urang gaek manyabik rumpuik untuak bantiang. Dari Koto Tuo Baso tu mandaki ambo ka Canduang. Tagak awak di ateh batu tinggi. Rumah urang Batok timpadu batang padinyo, Pak. Dindiangnyo tadi dari buluah. Kadang-kadang atoknyo rumbio, tangah malam jatuah sipasan. Ya kan? Lantainyo tanah. Kok ka pai ka Bukiktinggi dari Baso jo Canduang tu duo kali satahunnyo, Pak. Partamo pacu kudo, kaduo ari rayo. Itu, Pak, ndak ado transportasi. Tapi di usia ambo nan 70 ko, pai awak ka Canduang tu baliak. Jalan lah bater kasadonyo. Lai takana ter. Kalau urang kini aspal namonyo. Urang dulu lah bater jalan. Sampai ka Kamang, ka Pakan Kamih, ka Palupuah, ka Sungai Pua, ka Banuhampu, ka Tiramuih. Iya kan? Baaspal jalan sadonyo. Dicaliak rumah urang, rumah batu, jendela kaco, dindiang camin, jarajak basi. Saindak-indaknyo tigo Honda di terasnyo, Pak. Minantu nan tuo ba-Honda, minantu nan nomor duo ba-Yamaha, minantu nomor tigo ba-Suzuki. Iya kan? Saindak-indaknyo oto cigak baruak ado di teras tu. A nan oto cigak baruak tu banyak nan tagak dari nan duduak di dalam. Ha, tu. Pambawo sayua dari bukik ka bukik. Bukiknyo Bukik Batabuah. Ya kan, jo Bukik Bulek. Dibawo ka Bukik Tinggi. Transaksi sayua. Atau oto cigak baruak nan bawo. Ha, itu kini. Dan di rumah-rumah orang sudah ada, kaum muslimin, kadai-kadai ketek. Ya kan? Jadi urang ndak paralu ka Pasa Baso ari Sinayan tu kalau pitihnyo sayuik. Di lapau ado urang manggaleh sayua tu ndak pernah saya lihat ketika saya kecil. Padahal manusia bertambah banyak, lahan pertanian semakin kurang karena orang membuat kantor estate dan perumnas. Kan batambah kurang tanah tu. Tapi orang pakai mobil banyak sekarang. Jadi, masalah harta ini jangan kita cemaskan. Kalau hilang ikonyo, ganti dek Allah nan lain. Musibah barek nah di kami, Ustaz, ah, nyo larian bini kami di urang. Jan dicari, ganti se. Bini kalau lah lari jo urang, ndak katuju awak dinyo tu doh lai. Lai tarang dapek tu. Ya kan? Jan dicari-cari jo bini ilang tu. Ya kan? Diganti se lai. Ya kan? Makanya, kalau kita para jamaah tidak bisa kena uji, itu sulit pula kita minta ampun. Awak putuih aso se. Ya. Dalam iduik ndak buliah putuih aso. Niniak kito Katumangguangan duo Parpatiah nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek lincia cayo mandatang. Ah, itulah baliau nan duo suku dulu, Lareh Koto Pilih, Bodi Caniago Koto Piliang. Sia baliau, partamo Datuak Parpatiah nan Sabatang, kaduo Datuak Katumangguangan. Dek aluih cayonyo tibo, dek licin cayo mandatang. Tu baliau. Ah, itu yang akan kita tiru sampai sekarang. Memang nan ameh tahan uji, nan perak tahan sapuah. Perak ko disapuah barunyo bakilek. Ya kan? Maka kita kaum muslimin, karena kita tidak nabi, awak ndak ameh doh, Pak, perak. Ya kan? Makonyo sapuah taruih, supayo nyo bakilek. Jadi ujian-ujian kehidupan ini, itu adalah cobaan Allah untuk meningkatkan derajat kita. Jangan putus asa dengan ujian. Minta ampun kepada Allah. Bersegera minta ampun. Nan kaduo, Pak, baa mangko awak disuruah segera minta ampun di Allah? Umua awak pendek. Allah manyasuaian umua ko jo umua nabi-Nyo, Pak. Kalau samaso Nabi Adam jo Nabi Nuh, tu ndak ado urang nan pendek umuanyo tu. Karano nabi-Nyo panjang umuanyo. Jadi umatnyo dipanjangan pulo. Iya kan? Ah, umua Nabi Muhammad 63. Paliang tinggi urang, Pak, 87, 89, 90, maningga se. Labiah dari Nabi 30 tahun tu. Nah, jadi umur kita pendek, ya kan? Segera minta ampun kecek Allah. Atau nan kaduo, di dalam Al-Quran ado surek "Inna anzalnahu fi lailatil qadr". Banyak urang batanyo tu, baa mangko diadokan untuak umat Nabi Muhammad malam Kadar 10 hari puaso katingga? Karano umua umat Nabi Muhammad ko pendek. Untuk mendapatkan beramal yang banyak, maka kita umat Islam di bulan Ramadan 10 hari terakhir itu beriktikaf lai. Malam Kadar itu pasti tu turun. Kalau kita rajin beriktikaf, dapek dek awak malam Kadar tu. Beramal yang sebentar ketika dia turun itu, tatanazzalul malaikatu war ruh, ya kan? Saat itu awak sadang baibadah, zikir, salat sunat, baca Quran. Malam Kadar tu turun nilai ibadah awak nan sampai terbit fajar itu, itu nilainya 83 tahun. Ah, kalau kito taat jo umua awak 70 tahun, batambah 83, lah bara umua awak? Nah, dalam ketaatan, begitu cintanya Allah kepada umat Nabi Muhammad, Pak. Kalau umat nan lalu, Pak, umat Nabi Musa, maninggaan salat, Pak, tu disumpah jadi karo dek Allah. Qiradatan khasi'in. Qiradah, di Minang tu, di urang-urang kera. Karo. Samaso Nabi Musa, salat sakali sapakan sarupo awak ko kan hari Sabtu. Ya kan? Ha, lah bakain saruang urang ko, lah babaju koko, lah baniaiknyo pai salat, lalu ka tapi lauik. Diuji dek Allah. Kiro ikan mangalapua-ngalapua di pantai tu, indak ka manangguak lai doh, indak ka mamanciang, indak ka manjalo, indak ka mamukek doh. Iya kan? Ikumpuan lah ikan ko ndak jadi pai salat. Lansuang disumpah dek Allah jadi karo, Pak. Kok kini dibuek dek Allah umat Nabi Muhammad ko, Pak? Iya kan? Disumpah jadi karo, lah ka bara banyaknyo karo di Duri ko. Atau di Padang, atau di Sumatera Barat, atau di Indonesia. Kira-kira masih ada ndak orang Islam yang tidak salat? Ada, Pak. Orang Islam tapi ndak salat. Nah, disumpah dek Allah jadi karo. Tapi Allah ndak amuah doh, Pak. Cuma disediakan saja bagi yang tidak tobat, namanya neraka sakar. Spesial narakonyo tu, Pak. Tapi narako spesial, kalau mi goreng spesial, ndak baa doh, ado lo ayam ciek di ateh. Iya kan? Tapi kalau neraka spesial, tu luar biasa panasnya. Jadi, orang-orang yang menyiakan amalan salat, dia masuk neraka sakar dengan catatan tanda petik kalau dia ndak bertobat. Nah, tu ko disuruh awak segera minta ampun, umua awak singkek. Nan katigo, mati ndak bisa diprediksi. Alah ado, Pak, mamacik tanggal pabilo ka mati? Ambo yakin kalau lah Apak pacik tu ndak datang Pak ka surau pagi. Nyo tanyo di ibu, "Dah, kan ado ustaz awak dari Padang, Ristawardi dari Waso asalnyo, tingga di Padang, karajo dulu di pabirik simin, kini lah pensiun. Sajak no pensiun, no bagabuang jo PDIP." Tau Pak PDIP? Penurunan daya ingat dan penghasilan. Itu. Ndak partai doh, ko nan di ambo, Pak. "Bang, ko ndak pai, Pak, ka surau, Pak?" cek urang rumah. "Manga jo den pai lai, itulah ditatapkan Allah, kini hari tanggal 13, aden ka mati tanggal 15. Rancaklah rumah sen den lai." Ha. Ya kan? Ndak akan pergi kita ke mana-mana lagi. Kalau tahu kita kapan timingnya roh kita akan keluar dari badan. Kalau kito kalua angok dari badan, Pak, awak urang Islam ko lai baruntuang nyo, banyak kawan nan ka manyalatkan. Kini kalau di nagari awak, di kota ko awak tingga, Pak, kalau ado tetangga, kawan maningga, jo a baumuman? Jo mik. Iyo kan? Kalau dulu ndak ado mik lah. Di kalau urang maningga dulu diimbau jo tabuah, tapi bunyi tabuahnyo beda lo jo tabuah rayo. Nah, tigo-tigo bunyinyo. Ha, tu aniang lo sabanta. Aniang lo sabanta. Ha, tu lah tahu urang. Sia jangkang tu, cek. Itu bahaso kampuang, Pak. Ya kan? Ha. Baru dibaco urang, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nan tak sumbayang, tak ado lo baco itu tu. Patuik jo nyo mati, malah gaek baco. Nah. Jadi, kalau dahulu awak mati, Pak, digua urang tabuah tigo-tigo. Ha, kecek urang gaek dahulu, awak ka mati tu baa, Pak? Samo jo matoari ka tabanam. Ari patang matoari turun, awan ibaraik merah sago, malam nan indak ka lamo lai. Ha, tu awak nan lah gaek-gaek ko, Pak, ingek tu. Ari patang matoari turun, awan ibaraik merah sago, malam nan indak lamo lai. Ditandoi jo sisunguik bauban, jangguik bauban, bulu mato bauban, jangek lah karinyuik. Dahulu urang bauda ka awak, kini lah bainyiak. Jan apak sangko jo apak ka iduik lamo lai tu. Ya kan? Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek paminto, umua lah tibo di jangkonyo, badan baganjua babaliak pulang ka tampaik asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak lalu ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakubuaran, Bu, tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Itu nan ka kito agak, Pak. Hotel tingga tu, Pak Ji. Oto Xpander tingga. Bini rancak tingga. Itu akan hadir ke setiap kita ini. Ndak tantu dek malaikat, kalau order Allah lah tibo, bia mudo, ajalnyo sampai, dijapuik. Mumbang jatuah, karambia jatuah. Ambo mudo, baru ambo pelatih fitness, pelatih karate, pelatih jiu-jitsu, kungfu, silek makak. Pandai ambo sadonyo, badan ambo kekar, tubuah ambo sehat. Belum tahu, Pak. Apak pernah maso bujang nan sagaek ambo manonton filem Bruce Lee. Dek rajinnyo olahraga, Pak, bantuak karet badannyo tu, bantuak karet. Tapi lai panjang umuanyo? Indak, Pak, umua 33 tahun nyo karate dek malaikat mati. Kan? Ndak sampai ka umuanyo 40 doh, Pak. Oh, rajin olahraga, badan kekar, pemain fitness, ndak tantu dek Allah kalau aja sampai. Mudah-mudahan kito mandoakan Allah, Pak. Kok tibo jangkonyo awak mati, mudah-mudahan husnul khatimah. Mandoa awak sakali lai, walaupun kito batamu sakali ko baru di rantau. Samo-samo kito nanti kito minta ka Allah, batamu lo awak di sarugo baliak, Pak. Amin. Ya kan? Sabalun itu, kok ado karambia, ado katapang. Kok ado ambo dipanggia, insya Allah ambo datang. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, itulah pertemuan kito pagi, urang sakampuang nan iduik di rantau. Ambo marantau jo, Pak, pilih di baliak dapua nyo di Padang. Tapi kalau ndak ado pitih 20 ribu, ndak bisa pulang kampuang doh, Pak. Kasih oto sajo 20 ribu, ndak ado. Ndak bisa pulang kampuang, bajalan bilo tibo tu. Tapi labiah dari Duri ko jalan ka Kamang. Ka tibo. Nah, ingatlah itu, kita masih diberikan rezeki oleh Allah. Tapi begitu kita mati, rasaki putuih. Sabalun kito diputuih rasaki dek Allah, apak nan lai balabiah nikmat diagiah Allah jadi parantau Duri ko. Kok ado urang mambangun apo di kampuang nan bakaitan jo agamo, kiriman jo pitih saketek-saketek pulang. Ini tadanga dek apak tu. Jan dilameh sajo awak surang. Ya kan? Yang kita berikan untuk agama itu, itulah yang menjadi teman akrab kita nanti di dalam kubur, di alam barzah, di hari kiamat, sampai kita diantarkannya oleh Allah memasuki sorga Jannatul Manan, Jannatul Ma'wa, dan bermacam-macam sorga itu. Itulah tausiah kito pagi kini. Mudah-mudahan ambo nan manyampaian bisa maamalkan, apak-apak bisa pulo maamalkan. Ambo doakan sukses di rantau, jan lupo jo kampuang. Ka langik tabanglah bangau, raoknyo ka tanah juo. Rasuak jan sampai lupo jo jariau, tataplah tonggak takana jo sandinyo. Satinggi-tinggi malantiang, Pak, mambubuang ka awang-awang, raoknyo ka tanah juo. Kok lah abih dagan jo rantiang, kito kubak kulik jo batang, nan tareh jo panguba buliah nak jatuah. Amin, ya rabbal alamin. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma ighfirli. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.